Praise the Lord. Kingdom Embassy Television te aru notun episode te sob ke welcome kuri ase. Aru sobse poila sob logote maaf mangi ase, bishi deri aru ahibo para nai. Olop busy thaki ja pra. Hoilebi aji Ishwar morom pra ami khan ke aru bhal din, bhal somoi di kena aru bi ako apna khan logote ahibo paria nimite, apna khan la prathana nimite ase, apna khan ke bi dhonnobad ase. Aru sobse dangor dhonnobad tu Ishwar ke dia ase. Etia etu khata homoi tu loi kena khata ekta message ama khan ki logote sabole mon ase. Ami title tu eneka banai kena ase, Worthy of Trust. Apuni ke trust kuribo paria apuni light ase na nai? Etu loi na moikhan kotha kuribole mon ase. Ama la Bible reference tu apuni Gospel of John, chapter number 2, verse number 23, 24, 25. Tate sai kena hi moikhan ekilote etu olop sabole mon ase. Eneka likhi kena ase yate. Now, when he was in Jerusalem at the Passover, during the feast, many believed in his name when they saw the signs which he did. Kunba version te tu ena likhishe, many trust in him when they saw miracles of Jesus. Ena koishe. But Jesus did not commit himself to them. Kunba version te tu, but Jesus did not trust them, koishe. Because he knew all men and had no need that anyone should testify of man, for he knew what was in man. Etu Bible verse tu sai thaki kena ami nijor mon te ekta kotha kuri na thaka, nijor ke question hudi thakia, etu loi na moikhan share kuribole mon ase. Etu question tu hoile tu, do you trust in Jesus? Do you trust God? Etu nohoi. Kintu etu question tu hoile tu, Ishwar pra apuni ke trust kure na nai? Are you a trustworthy person? Are you worthy of trust? Ishwar pra apuni ke trust kuribo pare, biswas kuribo pare ekta ase na nai? Etu loi na moikhan nijor ke, moi nijor ke huti thaka pra, apuni khan ke bi nijor ke aru huti sai kena, nijor ke bar question kuri kena, jodi apuni etu category te, trustworthy laga category te na ponchi kena thaki ase koile, aji ebar bhabna kuri sai kena, Ishwar pra aman ke trust kura manu etu kuribo pare, etu bisaribo lagi ase. It is not only trusting in God. Khali Ishwar ke trust kuri thakia etu ekla nohoi. Hoile bi, Ishwar bi ami khan ke trust kuribo lage. Ami khan ke trust kuribo naparile tu kinika responsibility ami khan opor te dibo? Apuni kote kote jai kena company te bi kam kuribi, nohole bi apuni kote kote jaise koile bi, if you are not a man who is worthy of trust, manu para trust kuribo napare, manu para biswas kuribo napare manu ekta ase koile, ketia bi apuni la opor te responsibility etu kun bi nadibo. Karne ami bhabna kuri kena nijor ke question kuri ase. Bishi manu, bishi sal, bishi deri bi prathana kuri ase. Gifts khan loi na, miracle, signs and wonders khan kuribole mon hoi kena gifts khan mangi ase. Alag alag prathana point loi na bishi Isor lote mangi dibi. Aji tok bi etu khan napai kena thakia tu, napari kena thakia tu, ami nijor bhabna kuri na sa ase. Sob napai kena thaka sob etu karne ase koa bi nohoi. Hoile bi, maybe, Isor tu apuni ke sai na, "Tai tu moi ke tu trust kure, moi ke tu biswas kure. Kintu, itia bi ami tai ke totally trust kuribo napare. Responsibility tai la opor te dibo napare. Kile koile itia bi tai opor te moi pura biswas nai na thakibo pare." Yate Jisu pra John, Gospel of John, chapter number 2, verse 23, 4, 5 te aman pa nishina. Jisu pra manu khan Jisu ke biswas kuri loise koise. Tai miracles khan, signs and wonders khan kura dikhi kena, tai ke biswas kuri loise koise. Hoile bi Jisu tu tahan ke biswas kura nai koise. Etu sa homoi te ami nijor ke bhabna kuri kena, ami bi Jisu ke biswas kure. Kile koile, I have seen lots of miracles, signs and wonders. Asurit kam bishi dikhi dise moi nijor la life te. Ishwar la moves tu manu la life te hoi thaka, kuri dia, Ishwar la movement, Ishwar la power tu manifest kuri dia, etu ami bishi dikhise. Ena na ami bi tai ke trust kuri kena, etu tu hosa ase. Etu tu hosa bi Ishwar jinda ase. Ami bi etu trust hoi jaise, tai ke biswas kuri loise. Hoile bi ami etu verse dikhia piche te ami nijor ke bi question kuri ase, oh, khali moi tai ke trust kura tu nohoi, tai bi moi ke trust kuribo lage. Etu piche te hi Ishwar tu ami la opor te responsibility tu dibo, moi ke trust kura piche te hi. Aru etu piche te moi tai la kam tu kuribo paribo. Etu karne moi nijor ke hudi ase, am I a trustworthy person? Ami trustworthy person ekta ase na nai in the eye or in the sight of God? Ishwar la suku te, Ishwar la age te biswas kuribo pare manu ekta ase na nai? Ami etu bhabna kuri ase. Aji ami khan la majo te Ishwar la kam dangor dangor kuria manu bishi ase. Etu khan kinika para pari jaise na? Ami para nijor buji pa, ami nijor sai thaki na jane tu hoile tu, tai khan etu khan kuribo pari ase, iman dangor kam bi kuribo pari ase, because tai khan la opor te responsibility tu di kena ase. Kile tai khan la opor te tai khan ke responsibility di dise? Kile tai khan ke charge di dise? Because God trust them. Ishwar tak bi tai khan ke trust kuri jaise. Ami la bacha etu paribo. Ami tai ke biswas ase. Etu biswas tu, Ishwar la biswas tu tai khan la opor te bi thaki jai pra. Etu karne to be called a man or women of God, Ishwar laga manu ekta ase koi kena mati bole, khali tai ke biswas kura ekla nohoi. Khali tai ke trust kuri thaka etu ekla nohoi. Hoile bi tai bi, Ishwar bi ami khan ke trust kuribo lage. Ami la bacha etu paribo. Tai kuribo paribo. Eku nohoi. Etu biswas tu Ishwar la, etu biswas tu ami khan la opor te thakibo lage. Etu nathakia pra ami khan responsibility tu ami khan la opor te Ishwar bi dibole dikdar hoi jai. Example ekta, 5 sal bacha ekta ke India la Prime Minister nohole bi President banabole dile kinika hobo? 5 sal bacha ekta tu President laga responsibility bukhibole tu naparibo, dikdar ase. Etia kile koile tai ke trust kuribo napare. Ki kuribo, ki nakuribo najane, etia bi bhal bia eku bi najane. Tarmane ama khan bi ama la mon pra, bahar pra tai ke biswas kuri loise, etu ekla nohoi, bahar pra tai laga kam kuri ase, etu ekla nohoi. Hoile mon bitor pra pura biswas tai la opor te, pura mon pra tai la kotha mani kena, tai laga kotha palam kurina thakile mani, etu pra he ami khan ke Ishwar tu sai kena biswas kuribo pari jai. Etu karne ama khan sob bi nijor nijor ke aru hudi sabi, bisari sabi, find yourself, search for yourself, look for yourself. Aji Ishwar pra bishi sal age te Adam ke mati kena, "Adam, where are you? Apuni kote ase, Adam?" koi kena matia nishina aji Ishwar hutia nishina aji Ishwar tu apuni ke bi mati ase. Apuni kote ase? Apuni la atma jivan te, apuni la mon, apuni la bhabna, apuni la mindsets khan te, apuni kote thaki ase? Khali mukh pra Ishwar ke biswas kuri loise koina nakuribi. Khali bahar pra Ishwar ke biswas ase etu nadekhabi. Hoile bi bitor pra, let the real you, apuni laga asol manu tu bitor te thaka wala tu bitor pra hi tai kotha manibi, tai ke biswas pura kuribi, tai la kotha palam kuribi. Ena hole apuni mon sob dina tai kotha palam kuribole koshish kura tu Ishwar tu etu dikhi kena ami la bacha etu ke ami biswas ase, ami tai la opor te etu responsibility dibo, tai ke etu responsibility loi kena dangor kam kuribole dibo. Ishwar tu etu opor, ama la opor te di diye. Etu karne ami kobole mon thakia tu, be a person worthy of trust. Ekdom biswas kuribo pare manu ekta hobi. Khali manu la suku te nohoi de, Ishwar la suku te bi etu hobi. Ena hoi kena apuni etu light hoi kena Ishwar pra hi apuni ke, ami ke chulai na dangor asurit kam kuribi koina khata message ekta sob logote share kuri di ase. Ishwar sob ke bless kuri dibi. Thank you once again.